Jadi, meunyoe nyan geutanyoe keu tahap peurtama beukompak. Pakiban cara mangat berhasil, nyoe rahsia jih. Meunyoe tanyoe Abi dong disinoe tadukong, nyang peurtama lagée bunoe, bék tabi jak keuneuk saboh dukungan, khanduri beutaba keunoe. Aneuëk geutanyoe tanda nyan beutajak intat keunoe, nyan dukungan nyang paleng peunteng cit lom. Ya. Jadi, ngon meunetap Abi teutap di teumpat, aneuëk miet beutajaga, hak geutanyoe di rumoh nyang aneuëk ubit, beutaintat ék pintoe dayah. Nyan meunyoe kompak nan asé, kareuna pakon lôn peugah meunan. Nyan di kamoe, watée punduk lagée nyoe cit. Ya. Jadi, nyang ladôm 5 thon ipeuneuk peugét, dipeungeut lé aneuëk. Seupôt ka taguan bu, sinyak ijak beuet, padahai nyang na ijak sigoe Jumat. Laén, lagée saát jinoe, dumna HP, dumna TV, segala-gala leungkap. Beda ngon jameun. Jeuet payah tairingi, takalon na trok keunoe dayah hana, meujan-jan tajak intat, meuna ijak tajak tanyong bak ngon, na ijak, na, adék keuh, na, nyan-jan tajak ngieng, tajak toe balée tangieng. Ha. Jadi, meunyoe na kompak meunan berhasil. Tapi meunyoe tapeuleueh lagée tapeuleueh, hana takawal, nyan meunan akibat. Ya, meunyoe nan, geutanyoe nyoe harus kompak, karena bila saboh teumpat kompak geutanyoe ngon masyarakat, rijang seuleusai. Ya. Jadi, ladôm alhamdulillah ka lagée nyoe cara. Lagée padum na sibuleuen bacut leubeh ka likot, nyan nan diri cut. Nyan ureuëng jih kamoe ngon Abi cit, jih langsung dari Lhok Angén. Lé Teungku Haji geucok tanoh, geupeugét, geubilék, geupeugét dumpeue. Mungken na harôh syara ngon Teungku Haji Tole cit, ngon Teungku Haji Sulaiman, ngon Abu Teungku Bisyik. Hai, sama prinsip, bi tanoh, peugét. Ya, jih deh, ka lheueh woe cit di Cut meunan. Tanoh geuseudia, geupeugét dumpeue, gampông Teungku Mutawalli. Ya, hai gampông Pendesa gampông di sinan. Jadi, ngon seubahagian, teuntèe deungon tanyoe beureukat masyarakat jaga geubi tanoh. Bilék pih tajaga. Peue nyang peunteng beutadukong bacut teusapo, kareuna geutapeudong dayah nyoe kon manfaat khusus keu aneuëk-aneuëk geutanyoe. Nyan, walaupun ka na bilék sapo dua lé tanyoe masyarakat, nyan, nyan ban beukompak. Mudah-mudahan taintat aneuëk, tapeugét teumpat, ngon beureukat beukeureuja sama geutanyoe, insya Allah teudong dayah nyoe. Tapi meunyoe, alah peue tapike lom teumpat nyoe, kareuna ureuëng kaya tanoh geunan, nyan bék meunan. Nyan meunyoe na peundapat nyan, nyan uroe nyoe payah cabut peundapat nyan. Ya. Mudah-mudahan bak tiep ulôn tuan deungon seupakat, mupakat geutanyoe beusama, di ureuëng geutanyoe gampông meunan, nyang bapak di idéh-idéh di jiôh nan, Teungku Haji di Banda Aceh pih meunan geukalon keunoe, di Teungku Haji Mutawalli pih meunan, di geutanyoe tokoh-tokoh nyang laén meunan, ngon na bacut teusapo, peujuangan geutanyoe hana luntur. Kareuna akhé jinoe, meunyoe hana lagée nyoe, jeuet peue ka lheueh neupeugah lé Abi bunoe atawa hana, jeuet saboh teumpat gampông jinoe wajéb na saboh dayah. Kadang-kadang na neudua, peue sabab? Watée takalon jinoe di Bapak Kapolsek beulaén cara, nyan masalah sabu-sabu, chip. Nyan di geukalon bak keudè kupi, jeuet geucok tindakan lé Pak Kapolsek. Meunyoe di hinoe, meunyoe kamoe Teungku, nyoe kheueh aneuëk droeneuh, beutôi kumpul di sinoe. Bék malam tajak, uroe jak sikula SD, nyoe malam ka keunoe, meunan cit SMP, SMA. Jadi ngon hana bebas aneuk nyoe dak na watée ubit, hai teuma lé kuota dua boh ék. Nyan. Jadi na saboh cara meunoe di Bapak Kapolsek, cara nyang laén, peupatéh na peugét cit bak nyan, na sabu-sabu nyang ka urusan di luwa. Jadi deungon beureukat beukeureuja sama geutanyoe nyoe keuh, mudah-mudahan Aceh ke depan aman dari krisis, wadah krisis fitnah ilmu, ya Allah. Ya, bana meunoe, oh, keu beulanja mudah, mudah ka mita laén. Tapi nyoe krisis ilmu, lagée haba Abi neupeugah bunoe. Aneuk hana tateumeung pimpin. Kon ék igoe teuh, traktir ulée hana, péng ilakée laju, dok-dok geutanyoe kuota teuh nyang ngon iboh, iboh sabe. Ya. Na pernah tadeungoe nyang ipoh, nyang zakat yah-yah jih. Wan pat nyang keubah péng, jidot lom, nyang hana tabi, nyan na. Nyoe akibat jih itong bebas. Tapi insya Allah, deungon tanyoe jak keunoe, iboh sikula tanyoe jak keunoe. Mudah-mudahan ngon nyoe keuh bahagia tanyoe dunia dan akhirat. Kemudian, di tanyoe, ureuëng agam, abu-abu dan mi-mi, cok watée saboh watée, uroe Jumat dan malam Jumat, malam bebas, peue sigoe malam geubeuet ureuëng agam, sigoe geubeuet ureuëng inong, teuseurah, atau malam meusigoe jeuet cit. Ya, jadi di aneuk tanyoe takirém rata watée, uroe Jumat atau malam Jumat, tacok keu geutanyoe nyang po teumpat tajak beuet. Peue nyang kitab geupeubeuet geutanyoe, peue Siyarus Salikin teuk, nyang nan umi, peue neucok watée uroe, atau abu neucok watée malam, atau cok meusigoe. Ya, teucok meusigoe malam, meunyoe malam jeuet cok asie cok meusigoe. Meunyoe kamoe agam, kadang han teuté asie cok uroe. Hai meunyoe asie leubeh göt. Ya, bak tiep ulôn tuan, ék noe mantong, nyang panyang lebar ka lheueh neutadeungoe bak Abi bunoe, nyoe jinoe peunutôp, talakée doa bak Abu di Juluk. Keupada Abu, neubaca doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.